Икки сыл үс сылтан бэттэх республика үрдүнэн оттук сезона эрдэ саҕаланара үтүөгэскэ кубулуйда. Ити иннинээҕи сылларга итии хойут бэриллэн, нэһилиэнньэ эрэйи көрсөөччү Хаҥаластан Уйбаан Уйгуров салгыыр. Олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын Хаҥаласта филиала кэлбит кыстыкка бэрт бэлэмнээхтик киирдэ. Ааспыт сайын үгүс үлэ ыытылынна. Программа подключения частного сектора диэммит уже үс сылбытын үлэлиибит. Оройуон дьаһалтатын кытта бииргэ хомоҕолоһон олохтоох олохтоох дьаһалтаны кытта сомоҕолоһон бииргэ үлэлээммит уже биэс нэһилиэккэ улахан үлэни киллэрдибит. Салгыы Сэбиэскэй былаас кэмнэригэр тутуллубут Өрөмүөннүүр механическай мастарыскыай диэн ааттаах киэҥ-куоҥ ыраас улахан таас хочуолунайга тиийэбит. Оту быйыл бэйэ күүспүтүнэн Аҕа котельнай тугун оборудование киллэрдибит. Бу икки Ировскай 2 мегаваттаах икки котел киллэрдибит. Бу урукку бэйэтин котеллара 6 4 мегаваттаах котеллар буолан эргэлэр була. Уонна расход расход газ өттүнэн, уот өттүнэн быйыл быйыл олох экономия буоллубут. Газоператордар, сантехниктар, слесардар үлэлиир сынньанар хосторо бары өттүнэн табыгастаах эбит. Дьиҥ үлэлиир киһиэхэ условия барыта баар. Бу күн симиэнэҕэ уон төрдүс сылын үлэлиир Оксана Семеновна Миронова көрүстэ. 2001 сыллаахха кэлбитим, онно дии бу эргэ котеллар турар этилэр. Онон дии блин була бу биһиги быйыл хаҥа котеллар киллэрдибит. Онно буоллаҕына дии экономията аллаха үчүгэй. Былыргы котеллар буоллаҕына дии экономията 5000 курдук дии перерасход буолар этэ. Биир да экономията хуата. Билиҥҥитэ буоллаҕына бу 5 тыһыынчаттан 50 тыһыынча адлы улахан экономия буола турар. Түмүктээн киритээттэххэ, үлэлиир усулуобуйа тэриллэр, дьон олорор дьиэлэригэр, тэрилтэлэргэ сылааһы тиэрдэр сүүнэ улахан хочуолунай саҥа хочуолларын турбатыттан торҕо буруо унаарар.